Aijja 21 tarík januwari, 2017 cónibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Giyói de hailla lóti Mongdur uttore Nerbil, Naisapuru, iín or mazé militari góliyaré Rohingya ókkolóre becá-becí tong gorér, ziyánolla Rohingya ókkol farattú neeliyaré oinno farat zaiyaré sáhara loiyé. Briticor foren ministar Bormát foóñsi baade, Bormár foren ministar Aung San Suu Kyi loi dol óiyaré hotá hoiyé dé yían zana giyé. Mongdur uttore Hawar bilot Doin Ferare raitta lóti militari gíriyaré binna farar bútore góliyaré cek gorér Rohingya ókkolóre. Indonesiyar foren ministar Bormár mazé arekbar sófor óiye, zeçé Arkanor Rohingyar hálot saibó dé yían zana giyé. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Mongdur uttore Neribilor mazé giyói de hailla lóti militari góliyaré Rohingya ókkolóre cek gorér, ziyánolla Rohingya ókkol dhoore farattú neeliyaré oinno mikká zaiyaré sáhara luwa forér. Ar militari góle de woktór mazé Rohingya ókkol becá-becí ocántit fori zagói. Foila cúrur mazé ítara muúntu zaré faiyé taré dóre, yá baade maradóra goré, yá baade dóri nizagói, aró oinno oinno kusúri ókkol loi bazáiyaré zulúm goré, yíanolla bóliyaré militari góle de woktór mazé Rohingya ókkol bicí behálot ói zagói bóliyaré farattú zanaiyé. Ar e iín gorédde ehónor woktór mazé hás gorí Haimfraingor zibá Dhu Teramu asé, Mogor fua, zibár nam Rohingya ókkole Hamboitta hoi mocohúr, híte gorédde yían zana giyé. Ar hítar fúañti kessú héndilla ódode jasus ókkol ziíne óiya noiya hóbor diyaré héndilla militari ókkolóre, Mog ókkolóre bíraiyaré farar mazé Rohingya ókkolóre perecan goríbolla ar duk dibolla bóliyaré héndilla hálot iín foida gorér dé hían Rohingya ókkole zani faijjé. Hás gorí tamám duniyat asé dé Rohingya ókkolóre zibá Haimfraingor Mapparar Mogor fua 2 lombor Teramu asé, íte ehónor woktór mazé becá-becí perecan gorédde yían Rohingya ókkole zanaiyé. Briticor foren ministar Mistar Johnson giyói de hailla Bormár mazé Rengunor mazé foóñiccé, ar ibá eggúa bicí dhoóñr uñsol tokkar manúic, zibá ehón Bormár mazé soledde mamalaré tehkik goríbolla ar soledde mamala iín keéngoillé hól óibo dé héndilla kessú sálla mocóra goríbolla giyé dé yían zana giyé. Zai baade Rengunor mazé foóñsi baade Bormár foren ministar Aung San Suu Kyi loiyaré dol óiyaré sálla mocóra goijjé ar fúañti dinaró goijjé dé yían zana giyé. Yá baade ehón Bormár mazé soledde laráir iín keéngoillé hótom óibo, ar híya baade duwá koumor mazé ziín fósad ókkol soler, endilla din bodin boçí zar, iínoré keéngoillé hótom gorí faribó, ar ehónor gormenottú iínor uore hondilla goríyaré endilla ham gorón saá dé yían sálla mocóra goijjé dé yíano zana giyé. Yá baade Arkanor tehkik komiti zibá Minsu asé, ítar loiyó dol óiye dé yíano zana giyé. Yá baade aró ehón Arkanor mazé soledde mamalar uore sálla mocóra goijjé, zeçé kessú Rohingya ókkolóttu ar kessú endilla Mog ókkolóttu uñsol tokkar hásti ókkol loiyaré Arkanor mamalar uoreyó endilla sálla mocóra goríbo dé yíano zana giyé. Yar agottú yó Indonesiyar foren ministar Mis Retno Bormár mazé Rohingya ókkolór hálotor uore giyíl, ehón arekbar giyói de hailla foóñiccé dé yían zana giyé. Ar Mis Retnoye Arkanor mazé ze mamalagín soler, hás gorí Rohingyar uore, iínor babote Arkanor mazé yó saibó dé zaiyaré yíano zana giyé. Ar hás gorí e Mis Retno Arkanor mazé foóñsede woktór mazé Rohingya ókkolóttu hás gorí bicí endilla húciyaror sáñte ham goríyaré yar agottú zedún tonzim ókkol giyíl ar zedún oganaizécon ókkol giyíl, iín beggúlunottu aró behétor zibá Arkanolla bóliyaré, hás gorí Rohingyalla bóliyaré, Indonesiyar foren ministar ehónor woktór mazé Arkanor mazé aibólla bóliyaré ekkán rasta banaiyé, yíanor uore Rohingya ókkolóttu becá-becí mehénnot gorá foribó, ar hás goríyaré nizor sáñte ódde zulúmor uore héndilla kessú hálot ókkol ódode yar agottú zendilla mehénnot duk goríyaré héndilla duniyar muúntu pec goijjíl héndilla ódode ehónor woktór mazé hás gorí híyattu aró bicí mehénnot gorá foribó bóliyaré Rohingyar kessú murobbi ókkole Arkanot asé dé Rohingya ókkolóre zanaiyé. Mongdur uttore Hawar bilor Doin Fera hoó de fara yíanor mazé giyói de raitta raitor 12 bazde tunor mazé lóti militari adde ar BGB ókkole fararé gíriyaré raikkíl, zeçé binná óiye de tunor mazé farar bútore góliyaré endilla Rohingya ókkolóre becá-becí cek gorér. Ar Ítara góille de woktór mazé honó uggúa Rohingya farattú neeliyó zai no fare. Yar agottú Hawar bilor Doin Fara hoó de yíanor mazé Héndilla militari ókkole ar BGB ókkole zeddúr hálot foida no goré, híyanolla bóliyaré kessú Endilla Hawar Bilor oinno oinno zaga ókkolottu Rohingya ókkol aiyaré fara híyanor mazé tákkil. Ehón acanakor mazé híyanoré gíriyaré cek gorédde híyanolla bóliyaré Rohingyar hálot bicí hóraf óiye bóliyaré farattú zanaiyé. Ehón foijjonto ítara hon hálotor mazé asé yían aijjó pakka gorí zana no za. Mogor ítara bicí behálotot asé dé yían tamam duniyat asé dé Rohingya ókkoloré duar dorhás goijjé ar bínnalóti ehón beca bicí cek gorér. Ziyanolla hodún manúic ítara alok goríyaré cek gorí gorí rakédde yíano zanaiyé. Aró Mongdur uttore ehón arekbar militari ókkolor hórkot ar BGB ókkolor hórkot bicí hóraf lager, ziyanolla aijja 4-5 din foijjonto óiye dé fara ókkolor mazé góli góli arekbar ódede hítara manúic ókkolore cek gorér ar híya baade endilla manúic ókkol muúntu foijjé dé ítararé maradóra gorér ar thiañ foicá gunári lor, ziyanolla ehónor woktot tará arekbar beca bicí dhorar. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.